Биһи бүгүн буоллаҕына туох атылы кэллибит үүт ас уонна эт ас. Таһырдьа тоҥ эт астар бааллар. Аха. Уонна хаан, тыл, эт уонна да элбэх. Онтон бу иһирдьэ буоллаҕына үүт, творог, арыы, арыы, сливкилар. Бүгүҥҥү дьаарбан дьаарбанка сибиэһэй аста атылаһын. Сибиэһэй аһынан хааччына. Агро хайысхалаах буоламмыт бэйэбит эмиэ туспа направлениелардаахпыт. Манна буоллаҕына биһиги ылан көрөр буоллахпытына бу отторунан эмтээх отторунан дьарыктанабыт. Ол эмтээх отторбутун буоллаҕына сайын устата биһи лааҕырга оҕолорбут үлэлээннэр, бэйэлэрэ хомуйаннар, хатараннар, кыһын буоллаҕына туох уроктарга внеурочные занятиялар диэн бааллар. Олорго буоллаҕына кинилэр хатараннар, бу маннык биһиги бэйэбит де толкуйдааммыт арааһынай упаковкалары игин оҥоро сатыыбыт. Бэйэбит бу хайдах упаковка-то, конечно, арааһынай билигин барыта бар. Онон дьэ бэйэбит бу дизайн оҥороммут буоллаҕына маннык упаковкалаан бу атыылыыбыт. Онно маннык боксалары оҥоро сатыыбыт. Бу маннык арааһынай мүөтэ да суох буолуон сөп, маннык чэйдэринэн, отторунан уонна таһаамай биир үчүгэй туоппу буоллаҕына биһи оскуолабытыгар биир направлениебыт буола бу мүөт буолар. Ону бу мүөтүнэн эмиэ маннык подарок оҥоробут. Уонна биир хайысхабыт биһиэнэ буоллаҕына барыанньа буолар. Онон бу барыанньабытын эмиэ бу маннык бүгүн аҕаламмыт бу киэҥник эмиэ атыылаан эрэбит. Онтон баҕарыам этэ бу бүгүн манна кыттааччыларга ситиһиини уонна өссө даҕаны маннык көхтөөхтүк кэлэннэр кытталларыгар баҕарыам этэ.